Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕстӕ! Эфиры сӕрмагонд проект «Зарӕг». Адарма къамерӕ уыцырдӕм, випподгӕнӕй фенын кӕнӕм. Аха, афтӕмӕй цӕуынц нӕ съемкӕтӕ, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Сӕрмагонд проект «Зарӕг» аразынц киностуди «Аллон-фильм» ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир» культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ абон мах фендзыстӕм хайадистӕ кӕдон сӕрмагондӕй абон иууылдӕр бацӕттӕ кодтой зарджытӕ Ирыстоныл, Фыдыбӕстӕйыл, уымӕн ма ӕвзонг фӕсивӕд ӕвзӕнгтӕ куы зарой Ирыстоны тыххӕй, уӕд уымӕй хуыздӕр ницы нӕй. Цы зарӕг кӕнут сымах, ды, ды? Рудзынг. Ӕз Ирыстоны кой кӕной, то мын рудзынг. Рудзынг цӕуыл? Уарзондзинадыл. Уарзондзинадыл. Ирыстоныл у, Фыдыбӕстӕйыл у? Нӕ. Ды та? Старима. Ды дӕр рудзынгыл зарыс, нӕ? Ой. Ӕхгӕд рудзынг ӕви гом рудзынг? Ну, зарӕг ӕхгӕд вӕййы, фӕлӕ бакӕнын байдайӕм. Ды та? Мӕ райгуырӕн зӕхх. О, мӕ райгуырӕн зӕхх. Тынг хорз. Ды та? Мӕ райгуырӕн зӕхх. Мӕ райгуырӕн... Уарзут райгуырӕн зӕхх? Цас? 100%. Тынг бирӕ. Ӕмӕ хуыздӕр ци. Нӕ йын зӕгъӕн. Ды та цы зарӕг кӕныс, хорз чызг? Чысыл пони. Чысыл пони. Чи ныффыста, уый зоныс? Харебаты Тимурӕн ныффыста. Тынг хорз, тынг хорз. Ды та? Чысыл пони. Чысыл пони, тынг хорз. Мӕ бӕллиц. Дӕ бӕллиц ӕмӕ цӕуыл у дӕ бӕллиц? О чем? О Осетии, про то, как сильно любим мы Осетию. Про родину. Тынг хорз. Ды та? Зарыс зарӕг зары. Мӕ Ирыстоныл зары. Тынг хорз. Ды та? Фыдыбӕстӕйыл. Фыдыбӕстӕ. Ахӕм дарӕсы тынг рӕсугъд стут, Фыдыбӕстӕ. Мӕ цы ныхӕстӕ ис зарджыты? Нӕ телекӕсджытӕн сӕ рагацау зӕгъӕм, цъус. Уарзондзинад нӕ Фыдыбӕстӕмӕ. Ну, Фыдыбӕстӕ, конечно. Ну, Фыдыбӕстӕ. Куыд ӕй уарзӕм. Тынг хорз, бузныг. Ӕмӕ мӕ ном дӕр ирон дарӕсы дыууӕ хорз чызгыл. Сымах та цы зарӕг кӕнут? Нӕ Ирыстон. Ирыстоныл. Ӕмӕ афтӕ ӕнӕ зарӕгӕй куы сисат, зӕгъӕм, зарӕг нӕ радтой, уӕд Ирыстонӕй та цы зӕгъдзыстут? Цӕуын радта Ирыстон, цӕуын нысан кӕны Ирыстон? Шорт нын радта Ирыстон, Ирыстон тынг рӕсугъд бӕстӕ у мӕ цин кӕнын хъӕуы зӕххыл кӕй сӕрӕм. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Куыд? Ирыстон нын сӕрд радта нӕ Ирыстонӕй куыд ам схъомыл стӕм, ам сӕрӕм. Ӕмӕ ӕнӕ Ирыстонӕй, ӕнӕ уӕ Фыдыбӕстӕйӕ искуы уӕхи уынут ӕндӕр искуы? Нӕ. Нӕ. Тынг хорз. Ауцы ныхӕстмӕ сӕ заргӕ дӕр ма цыма кӕнут, афтӕ дӕр хорз ӕрцыд. Ныр бахизӕм мидӕмӕ ӕмӕ райдайӕм нӕ проект. Сӕрмагонд проект «Зарӕг» йӕ куыст райдыдта. Абон мах фендзыстӕм зарджытӕ, кӕд уынӕн сӕ фылдӕр хай сты Ирыстоныл, йе та иууылдӕр фӕндит мӕ афтӕ. Ныр нӕ хайадист дӕр цӕттӕ кӕнынц сӕ ахуыргӕнджытӕ сӕрмагондӕй. Гӕджиты Жаннӕ, Харебаты Вадим ӕмӕ Гатыгкоты Нинӕ. Нинӕ, абон ды дӕ хайадистӕн зарӕг радтай, кӕцы Ирыстоныл у. Абон нын ирон зарджытӕ сты, фӕлӕ Ирыстоныл не сты. Зарынч чысыл бони ӕмӕ мӕ бӕллиц. Мӕ дӕуӕн сӕрмагондӕй дӕ бӕллиц цы у? Ой, Фӕнды мӕ абон, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх азарой. Уый абоны бӕллиц у. Мӕ дӕ царды та ӕнӕхъӕнӕй? Уыдӕттӕ афтӕ дзургӕ не сты. Цӕмӕннӕ? Цӕмӕн дӕ Росаггӕ бынтон мӕнӕ кӕцыйӕн ис зӕгъӕн? Зӕгъӕн джы кӕмӕн ис, уый дын зӕгъджынӕн. Уӕдӕ мӕ нӕ хъӕуынц. Мӕн тынг фӕндид ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ сомбон сыгъдӕг арвы бын ссарой. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр мӕ бӕллиц нӕу. Ӕмӕ мӕ ис стыр ныфс, мӕ тагъд рӕстӕджы ссӕуджын ис уыцы рӕстӕг, ӕмӕ нӕуӕгас арвитджыстӕм сыгъдӕг арвы бын. Цӕмӕй мит ма уара, афтӕ дӕ фӕнды? Ма уый дӕр, мит уарӕд, фӕлӕ нӕм хӕст ма уӕд. Бамбӕрстон дӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ, хорз бӕллиц у, алкӕй бӕллиц дӕр у. Жанна, дӕуӕн дӕ зарӕггӕнджытӕ куыдӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй Ирыстоныл зарынц. Иуджы у Ирыстоныл, райгуырӕн зӕхх, иннӕ уарзондзинадыл у. Ӕмӕ уарзондзинад хо уый ахӕм темӕ у, кӕцыйыл зарынц мӕ зарынц, афтӕ ма зарынц Фыдыбӕстӕйыл. Уарзондзинад Фыдыбӕстӕмӕ. Ды сӕрмагондӕй цӕмӕ равзӕрстай Ирыстоныл, цӕмӕй азаруй? Афтӕ хуымӕтӕгӕй хорз зарӕг уыдис ӕви цӕмӕн? Хуымӕтӕгӕй никуы раттын байдайын зарӕг. Ӕз зарӕг ӕвзарын сывӕллоны кармӕ гӕсгӕ. Куыдӕй азарджысты, куыдӕй рахӕсджысты. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй банкъарой ноджы арфдӕр Ирыстоны сы рӕсугъддзинӕдтӕй, йӕ уарзондзинад. Алы куплет дӕр сын райхалын байдайын. Ӕмӕ цӕнӕй афтӕ алыхуызон дӕр фенын кӕнин, зӕгъӕм, знон бирӕ фӕхудтысты сывӕллӕттӕ, куы ма репетици кодтам, уӕд сын цыдӕртӕджы мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сыди, ӕмӕ зӕгъӕм, райгуырдыстут Ирыстоны зӕххыл, ӕмӕ зӕгъӕм, ну, сфӕлмӕцыдыстут кӕйдӕр зӕхмӕ, чом хӕзар мосӕн, фӕлӕ ӕрмӕст чомӕй нӕу, зӕгъӕм, ну, афтӕ ӕрымысыдтӕ, мӕ сӕссыг калыс дӕ бон нал. Мӕнӕ билет райстай самолеты мӕ ӕртахтӕ мӕ тъунелӕй рахызтӕ мӕ кӕуыс. Худӕг амардысты, сӕлхуд уыдзӕн, кӕугӕ кӕнут, кӕугӕ, афтӕмӕй йӕ зарут. Мӕ банкъардтой. Фырцинӕй, цӕмӕй кӕуой. Фырцинӕй. Уӕдӕ нӕм диссӕгтӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм охмӕ. Тыхджын фӕхудтысты мӕ афтӕ сӕлхуд уыд зӕгъӕн, чи амарди ме рцыдыстут, Хуыцау бахизӕд зӕгъӕм мӕ. Уӕд ну, бакӕсджыстӕм сӕ. О, уӕдӕ нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй. Вадим, Ирыстоны зарӕг дын ис абон дӕ репертуары. Дӕ хайадистӕн дӕхицӕн куыннӕ ис, уый та чи нӕ зоны, фӕлӕ дӕ хайадистӕн. Дыууӕ зарӕг дӕр сты Ирыстоны. Иу Фыдыбӕстӕ, Плиты Мураты зарӕг, иннӕ та у Нӕ Ирыстон. Мӕ мӕн дӕр фӕнды бафӕрсын, дӕ сывӕллӕттӕн сӕ уыдон куы ӕвзӕрстой, ӕдӕй уӕд сӕ куыд равзӕрстай, сӕ кары аккаг сты уыцы зарджытӕ? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ дӕ райгуырӕн зӕххыл куы зарай, уӕд цыфӕнды кар дӕр у, фидау алкӕуыл дӕр. Нӕ, уый бамбӕрстон хатырбогӕ, фӕлӕ уӕддӕр зындӕр вӕййы, зындӕр ныхӕстӕ, арфдӕр хъуыды ахӕм хуызы дзурын. Ну, йӕ бон у. Уыцы момент дӕр дис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мах уый тыххӕй стӕм, цӕмӕй сын ӕй райхалӕм. Мӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ эмоцийӕ дӕр радтой, Фыдыбӕстӕйӕн сӕ зӕрдӕ радтой. Се ппӕты рӕсугъддӕр зарӕг у алыхатт дӕр, цыфӕнды Фыдыбӕстӕ уай, дӕ Фыдыбӕстӕйы куы зарай, хӕуи се ппӕты рӕсугъддӕр зарӕгмӕ, се ппӕт адджындӕр. Стыр бузныг, стыр бузныг. Уӕдӕ абон нӕ проект сӕрмагондӕй Фыдыбӕстӕйы тыххӕй у. Абоны бон уыдзӕнис, куыд Фыдыбӕстӕйы бон нӕ проекты, уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕр хай зарджытӕ абон сты махӕн нӕ рӕсугъд Фыдыбӕстӕйы тыххӕй, нӕ тыхджын Фыдыбӕстӕйы тыххӕй, нӕ хъаруджын Фыдыбӕстӕйы тыххӕй. Ӕмӕ ма ахӕм Фыдыбӕстӕ ис тынг курдиатджын сывӕллӕттӕ, кӕд ныртӕккӕ сӕ курдиат равдисдзысты хам. Тӕрхон та сын кӕндзысты ныртӕккӕ дзӕбӕх ныхӕстӕ чи фӕкодта. Уӕдон ӕмӕ стӕй дыууӕ хъуамӕ иуы арвитой. Уӕдӕ фыццаг уал бакӕсӕм Гӕджиты Жаннӕйы хайадисджытӕм, хъомылгӕнинӕгтӕм табуафси. Мӕнмӕ гӕсгӕ дуэт гыццыл ӕнцондӕр у, тыххӕй ма ӕртӕ азары уӕддӕр. Мӕ зарӕг мӕ зӕрдӕмӕ сӕ. Проекты зын у уӕддӕр хо просто так разорам хо концерт на просто кӕимӕдӕр зарӕм мӕ тай мидӕг йеддӕр. Что хъуамӕ исчи рамбула, исчи фембула. Аланай мӕ зарын ӕнцон у нӕ дуэт джах зарӕм. Ӕнӕвзӕр назарыстӕм. Мӕ гӕсгӕ нӕхи тынг джах равдисыстӕм. Джах проект у сывӕллӕттӕ сӕхи вдисынч. Мӕ оши проект у джах проект мӕ фӕнды цӕмӕй алаз дӕр сӕуа. Ӕртыккаг куплет уыджени сегасӕй фидардӕр динамикӕйӕ, динамиконӕй едӕй, йӕ кульминаци ӕртыккаг куплет. Ирӕн йӕ куплет. Хо, фӕлӕ фӕстаг куплет тынг адджынӕй хъуамӕ азарат, ну тынг адджын просто. Арсенимӕ зарын мӕнӕн у цъус зын, потому что мӕм афтӕ кӕсы, мӕ уый мӕнӕй тыхджындӕр зары, мӕ дзӕбӕх зары. Мӕ уый тыххӕй ну, хъӕуы иу цъус тохтӕр баиу кӕнын зардмӕ. Дуэтты мӕм афтӕ кӕсы, мӕ цъус зындӕр, уый тыххӕй дыууӕйӕ зарӕм. Арсен куы уӕд мын день обидно, фӕлӕ мӕхи дӕр нӕ фӕнды мо хауын. Проект зарӕг у тынг дзӕбӕх зарӕг, сывӕллӕттӕ дзы сӕхи ӕвдисынц. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ бирӕ сывӕллӕттӕ сӕхи дзӕбӕх равдисдзысты ацы дуэтты. Уый къорды тыххӕй мӕ бон цы у зӕгъын? Уыдон сты ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ сын дыууӕ хатт журын нӕ фӕхъӕуын байдайы. Уыдон сӕ ӕрбасӕвынц, сӕ зарӕг сахуыр кӕнынц. Стӕй мах кусӕм фразӕйыл бакусӕм, общий формӕйыл бакусын байдайӕм. Фӕлӕ афтӕ зӕгъон, мӕнӕ мӕ кӕмдӕр ныкъуылымпы кӕнынц, кӕнӕ мӕ уӕлдай рӕстӕг байсын байдайынц, уый зӕгъын мӕ бон нӕ, мӕ сын стыр бузныг. Мӕ куыст мын тыхджын фӕрӕвӕг кодтой. Хасы къорд, хасы дуэт у тынг тыхджын. Ӕмӕ бакӕсджыстӕм сӕм, куыд уыдысты, уый майрӕмбоны бӕрӕг уыджинис, сӕ рахызтыл дӕр. Нӕма нын ис сӕула кусӕм гыццыл. Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон дӕр аккаг хъуамӕ равдисой сӕхи. фӕдыл кӕсы, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Стыр бузныг уымӕ, куыд хорз стут, куыд дзӕбӕх зарыдыстут, куыд уӕ хуыздӕр, уӕ бакастдӕр, куыд уӕзданӕй зарыдтӕ, куыд джигитгонд уыдтӕ. Мӕнӕ сӕгӕйдӕр сӕ уа чызг ӕмӕ лӕппу, ирон чызг ӕмӕ лӕппу хоххӕмтӕ уыдыстут, мӕ уӕлдайдӕр та уӕ фыдыбӕстӕйыл кӕй зарыдыстут. Нина, зӕгъ нын дӕ хъуыдытӕ ацы рӕсугъд зарӕджы фӕстӕ. Раст фӕзӕгъын байдауынч, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ куы зарай, уый дӕр дӕ фыдыбӕстыл, уӕд зарӕг ӕндӕр хуызӕн райхъуысы. Ӕмӕ бадтӕн, хъуыстон сывӕллӕттӕм ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ хъуыдымӕ рцыдысты ацы хъуыдытӕ зӕгъын, раст зӕгъынч, мӕ мын ӕй бамбарын кодтат. Зын у зарын райгуырӕн бӕстӕйыл, зын у зарын ирон ӕвзагыл, уый дӕр алчидӕр зоны, фӕлӕ мӕ бон ӕвзӕрӕй зӕгъын ницы у. Уӕлдайдӕр Арсен, Арсенимӕ зарын мӕнмӕ гӕсгӕ у зын, зӕгъджынӕ ды, Илона? Алан. Ой. Зын у сӕмӕй тыххӕй мӕн тынг тыхджын хъӕлӕс ис. Мӕ нӕу мӕ бон зӕгъын, мӕ Аланайӕн къаддӕр хъӕлӕс ис, тынг фӕлмӕн мӕ дын тынг зӕрдӕ исы дӕ хъӕлӕс, мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы дӕ хъӕлӕс. Мӕ ацы проекты дӕр райхӕлдта, тынг райхӕлдта. Фыццагӕй куы рбацыдтӕ, чи зоны, дӕ ныфс дӕр нӕ хастай нырма, фӕлӕ ерын ӕндӕр хуызӕн райдыдтай зарын. Мӕ зарӕг дӕр бамбӕрстай. Бамбӕрста та иумӕ равдыстад. Стыр бузныг уын. Фыдыбӕстӕйыл цӕмӕн у зын зарын, хатыр бакӕ, ӕмӕ ирон ӕвзагыл зын цӕмӕн у, уый не мбарын. Ирон ӕвзагыл цӕмӕн у зын зарын? Мӕ фыдыбӕстӕйыл зарын зын цӕмӕн у? Зын нӕй. Уӕдӕ, афтӕ загътай? Загътай. Зын, зын, хо, мӕнӕ хъӕлӕсӕй равдисын зын нӕй. Мӕнӕ дӕ зӕрдӕйӕ. Дӕ ӕнкъарӕнтӕй равдисын зын у. Зын нӕ, фӕлӕ уымӕ бӕрндзинад ӕндӕр у. Уӕд фӕлтау афтӕ ӕвӕццӕгӕн, бӕрндзинад у ӕмӕ уый ӕндӕр цыдӕр хӕсы, уӕдта зын куыд хъуамӕ уа? Бӕрндзинад. Равдисын эмоцият афтӕ зӕгъӕм. Уыцы хъуыдыйыл рӕм, уымӕн ӕмӕ дӕ мадӕлон ӕвзагыл, дӕ фыдыбӕстӕйыл зын никуыд нӕ уыдзӕнис. Зын дын уыдис ирон ӕвзарын? Нӕ. Дӕуӕн та? Вадим, дӕ хъуыды нын зӕгъ, ацы дыууӕ хорз курдиатджын сывӕллон куыд азарыдысты? Тынг рӕсугъд азарыдысты, сӕ вӕнддӕрмӕ, сӕ ахаст дӕр зарӕгмӕ уыди тынг рӕсугъд, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Стӕй Арсен, куыд сӕгирон лӕппу, ахӕм фадат радта Аланайӕн, уӕддӕр ӕй бауагъта зарын уый тыххӕй ӕмӕ йӕ хъӕлӕсӕй мӕнӕ аппарат уыд гыццыл фӕкъуылымпы, фӕлӕ уӕддӕр ын фадат радта, куыд сӕгирон лӕппу, азарын хъӕлӕсӕй мӕ равдыстой абон тынг рӕсугъд вокал фехъуыстам, афтӕ зӕгъӕм. Сахуыргӕнӕг Жанна хорз бакуыста ӕви нӕ? Вӕллӕй хорз бакуыста, мӕн уынӕм йӕ куысты результат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ дын куы уа фадат хорз бакусын, уӕд бакусджын афтӕ уый тыххӕй ӕмӕ Фадат дӕр дзы ис, алыхуызонӕй фадӕттӕ аразынц Арсен Цӕлхудыс. Ӕртӕккӕ уе чидӕр хъӕудзӕнис, цӕмӕй ӕзонай, стӕй худ. Стыр бузныг, Вадим. Жанна, дӕ хъуыды нын зӕгъ, ӕмӕ нырма фыццаг зарӕг ӕмӕ дын дзурӕм бузныг, куыд ирон адӕймаг афтӕ. Ӕцӕгӕй зарӕгы, ӕрмӕст зарӕгы тема ирон удысконд кӕй равдыстой сывӕллӕттыл. Ӕцӕгӕн дӕр ис се хсӕн сӕхи мидӕг уыцы удысконд уӕд ӕндӕр куыд. Фӕлӕ уӕддӕр. Бузныг, фӕлӕ ныр та дӕ хъуыдытӕ зӕгъ, зарӕгӕй куыд райгондӕй баззадтӕ, цы цӕттӕ кодтай, уый дӕр рауадис ӕви нӕ, ӕмӕ стӕй та чи? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕуыл бакуыстам, сӕуыл куыстам, уый рауади. Мӕн куыд фӕндыди, афтӕ рауадис. Ирын ӕндӕрӕбон репетици куы кодтам мӕн ам сценӕйыл, уӕд ӕндӕрӕбонӕй абонмӕ стыр куыст бакодтой. Стӕй сын бирӕ мзӕвгӕ хуызы разызтон, бирӕ стӕртӕ, сӕмӕй йӕ бангарон. Гаргӕ та куыннӕ кӕнч, фӕлӕ зарӕджы ахӕм строчка ис, ома цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ӕмӕ сӕмӕй куыд ӕмзӕвгӕйы афтӕ ализын байдайы, уыцы строчка ализын байдайы мӕ. Мӕ райгуырӕн зӕхх, шыма мӕ мад у, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Ӕмӕ цӕм афтӕмӕй хӕусы иу минутыл цӕм бахъардта мӕ бынтон рафӕлдӕхтысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын радӕттын сывӕйын байдайы. Ой, Аланӕн йӕхи индивидуалон хъӕлӕс и, Арсенӕн ӕй уӕхӕдӕг уынут. Ӕмӕ сӕмӕй сценӕйыл кӕрӕдзимӕ мын афтӕ гармони фӕхатой. Хӕуыл дӕр, хӕуыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕйрагдӕр кусын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ иу дӕр сыгъдӕг хъӕлӕсы хицау, иннӕ дӕр сыгъдӕг хъӕлӕсы мӕ хъӕлӕсыл уыйбӕрц кусыныц адонимӕ нӕ бакуыстон, сос мӕнӕ сӕ равдисой, сӕ кӕрӕдзимӕ ныхас, мӕнӕ проигрыш кӕм хӕусы ран дӕр. Гӕрыстӕмӕ ма ӕрдӕбон ахуыргӕнӕндоны репетици кодтам мӕ Арсен дӕсны ныхас загъта: Жанна Валерьевна, мадам, мӕнӕ хасы сырх искуы ссузын байдайы, исчи дам куы зарын байдайы. Ӕз ссузы, ахӕм хъӕлӕсимӕ куы азарай, уӕд ссузы мӕ уый аппаратурӕ басузы. Мӕн Арсен абон дӕ ныхӕстӕ дӕр дӕхиуыл ӕрсыдысты. Сырх ссыгъди аппаратурӕ. Жанна хатыр нӕ телекӕсджытӕн бамбарын кӕнон, цъус раздӕр дыккаг хатт азардысты, цӕмӕн уымӕ ӕмӕ нӕ техникӕ, нӕ микрофон, колонкӕтӕ цыдӕр кодтой, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй Арсены Хъӕлӕс не сфӕрӕзта. Мӕ куы фехӕлдаиккой, уӕд сӕ фыстаид. Стыр бузныг, Жанна, ныр та йӕ бамбарӕм, дыууӕйӕ Ныр та чи зӕгъджынӕн мӕнӕ хизы хасирын проектӕй. Зын у аскъуыддзаг кӕнын, тынг зын вӕййын байдайы, фӕлӕ сӕрӕй мах алыхуызон дӕр ныхас кодтам. Зӕгъӕм, Арсен фӕхӕрами кӕмдӕр, Арсен ахизин, Алана баззайджинис. Ӕз ӕй загътон, Аланӕн ис тынг хъарм, тынг хорз хъӕлӕс. Мӕнӕ уыцы кары чызгӕн ис тынг хорз ӕвӕрд хъӕлӕс. Тынг рӕсугъд Алана. Фӕлӕ ӕз зонӕм, ашы тӕккӕ Арсен бирӕ уӕлдӕрмӕ бирӕ тыхджындӕр у. Хъӕлӕсӕй. Хъӕлӕсӕй. Мӕ уый тыххӕй Арсен баззайджини проектыл, Алана та мемӕ дарддӕр кӕнджини кусгӕ. Куыд куыста, афтӕ. Мӕнӕ зарджытӕ кӕмдӕр зарджыстӕм. Стыр бузныг дын, Алана. Мӕ уарзондзинад абон ноджы фӕтыхджындӕр и. Де рдӕм уый тыххӕй мӕ мӕнӕ Нино куыд загъта, тынг сырӕзтӕ проекты мидӕг, тынг. Мӕ дӕс тынг буз дӕн. Ӕмӕ дын стыр бузныг. Сымахӕн дӕр. Хорз. Бузныг, Арсен, ды проект дӕ сӕрибар дӕ. Алана, ды абон равдыстай тынг рӕсугъд зарӕг. Ӕмӕ стӕй иу хатт ма дзурын, дӕ уӕздандзинад дӕ зарӕг разӕй дӕр цыд. Тынг уӕздан афтӕ рӕсугъд. Кӕд мыл ирон дарӕс нӕ уыдис, уӕддӕр афтӕмӕй та тынг рӕсугъд. Мӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ кӕд дӕ проекты Сайдӕн ахуыргӕнӕг дӕр загъта, дарддӕр дӕр кӕй кусдзыстут, кӕй архайдзыстут. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын алцыдӕр ис, цӕмӕй стыр стъалы суай нӕ зарӕггӕнджыты хсӕн ӕмӕ се ппӕтӕй тынгдӕр дӕр уай. Ӕмӕ мӕ фӕнды бахахх кӕнон, Алана тынг рӕсугъд журы, сӕрды дӕр тынг рӕсугъд журы ирон литературон ӕвзагыл. Йӕ мады хоны Гыцци. Йӕ мады мады хоны Стыр Гыцци. Ӕмӕ иу мисхал дӕр уый нӕ байдайы усы взагы хаххӕй. Тынг рӕсугъд журы иронау. Мӕ дӕ афтӕ чи дӕ сахуыр кодта, ӕви дӕхи бафӕндыди афтӕ дзурын? Хӕзар афтӕ журынч. Чи дӕ Зӕгъай, сахуыр Алана. кодта? Сӕрӕй нӕ хӕдзары мӕ мад дӕр мӕ фыд дӕр дзырдтой литературон ӕвзагыл. Мастӕй мах дӕр афтӕ байдыдтам дзурын. Мӕ куыд рӕсугъд Гыцци. Иу Иу хатт йӕ мады мадмӕ мӕ цуры сдзырдта Бабу. Мӕ уый афтӕ бакодта, мӕ стӕй та схуыдта Нелли Ароновна, мӕ та йӕм афтӕ бакасти, ӕстыр гыцци, афтӕ дам гъе. Ӕмӕ стыр бузныг, хӕдзары афтӕ кӕй амонынц, стыр бузныг. Хорз, уӕдӕ алыварсонӕй дӕр дӕ тынг хорз чызг мӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, фӕлӕ хъыгагӕн, абон проекты проектӕй хизыс. Хъыгагӕн. Бузныг. Ӕнтысджын у дарддӕр. Дӕ иннӕ хабӕртты. Мӕ мадстӕкӕ иу фарст дӕр нӕй нӕ жюримӕ, ӕппындӕр мӕ нӕ цымыдис кӕнынц. Мӕн цымыдис кӕны дарддӕр нӕ хайадисттӕ, цы зарӕг кӕндзысты, уымӕ мӕ рахиздзысты Гатыгкоты Нинайы хайадисттӕ, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ мӕ гӕсгӕ уыдон дӕр иннӕтӕй къаддӕр хъуамӕ ма уой. Уӕдӕ табуафси бакӕсӕм сӕм. Мне было легко работать со своим партнером. Я на этом конкурсе стала лучше петь. Мне нравится петь, и я хочу идти дальше и дальше. Каражиян хъуамӕ азарат. Ӕлшы импровизаци азарут каражиян. Это ясно? Стей разу. Разутма, зарут алдама. Вот эту импровизацию вы поете друг другу. Вот вы спели, да? Азарыдыстут, нӕ? Держите микрофон. Мӕнӕ азарыдыстут уӕ партиятӕ. Началась импровизация. Что вы делаете? Ура! Нӕм фӕзынди нӕуӕг ӕмбӕлттӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, что чыз участвовать кӕнын. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы проект. Сӕ. Фӕлӕ мӕн тынг фӕнды мӕ ӕз ассӕн ацы проект дарддӕр мӕ дарддӕр. Пони, пони, чысыл пони, цавӕр дӕ хӕлар? Бахатон дын ӕз мӕ пони, цӕрвитон дзылар. Циндзынӕн дӕм хорз мӕнӕуӕй, алцӕмӕй не саст. Ерыс дугъы мын фӕстийӕ ма баззай ӕрмӕст. Ерыны дуэттӕн сты ӕндӕрхуызон, уый тыххӕй ма нын Арина ӕмӕ Лера сты гыццылтӕ дӕр. Натали ӕмӕ Диана стыртӕ сты, мӕ сӕ зарӕг дӕр зындӕр у. Мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ Лера ӕмӕ Аринайы зарӕг ӕнцондӕр у. Ацы дыууӕ чызг зарджысты Харебаты Тимуры зарӕг сабитӕн фыст кӕсыдис чысыл пони. Сӕ зӕрдӕмӕ фыццагӕй дӕр фӕцыдис, стӕй нын обработка дӕр у современный обработка, гыццыл элементы джаза дӕр ис зарӕгы, гыццыл сын импровизаци дӕр джен ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ бон нӕ зӕгъын мӕнчон дӕр у зарӕг. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ фӕтых сты мӕ бамбӕрстой сӕ зарынч мӕ мӕ ис ныфс ме рӕсугъд равдисджысты. Пони, пони, чысыл пони, цавӕр дӕ хӕлар? Бахатон дын ӕз мӕ пони, цӕрвитон дзылар. Циндзынӕн дӕм хорз мӕнӕуӕй, алцӕмӕй ӕфсӕст. Ерыс дугъы мын фӕстийӕ ма баззай ӕрмӕст. Пони, пони, чысыл пони. Цӕрӕнбон бирӕ. Ӕдзӕрӕг ӕвӕццӕгӕн алчидӕр хъуыды кӕны, махӕн дӕр адони аскодтан, ӕдиг хъуыстам ӕдзӕрӕг мӕнӕ телеуынады чысыл пони. Йӕ музыкӕ у Харебаты Тимуры музыкӕ, ныхӕстӕ нӕ хъуыды кӕнын, хатыр мын ныккӕнӕт иууылдӕр. Фӕлӕ Харебаты Тимуры музыкӕ у, ӕмӕ ахӕм сывӕллӕтты зарӕг сӕрмагондӕй мӕ уымӕй хуыздӕр цы ис. Стыр бузныг, ахӕм зарӕг кӕй равзӕрстай, уый тыххӕй. Мӕ сымах та уыдыстут нахуыр диссаг. Уе дыууӕ дӕр тынг хорз, тынг рӕсугъд. И тынг. Сӕ розӕй фӕвӕййын дзурынмӕ, комплименттӕ кӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕй тынг уыдыстут. Вадим, дӕ хъуыдтынӕн зӕгъ. Дӕуӕн дӕхи фсымӕр у Тимур, мӕ дӕр ӕндӕрхуызон ӕнкъарӕнтӕ имӕ айстаиккай, айстаис. Иран мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ Тимур фенджын майрӕмбоны. Систа йӕ сӕрмагондӕй? Нӕ, мӕм бакӕсыс. Мӕн тынг ӕхсызгон джӕн мӕ тынг сабиты зарджытӕ нӕ фаг кӕны, хъыгагӕн, фӕлӕ исчи сабиты зарджытӕ, фӕлӕ сӕ куыддӕр рӕнхъмӕ раст, ну, кӕй аххос у, нӕ зонын, может, нӕхи аххос дӕр у, фӕлӕ сӕ хъӕуы хӕссын, цӕмӕй сывӕллӕттӕн фадат уа, сӕхи карӕн зарджытӕ кӕной. Мӕ кӕсуты гуыдын чындзын уыди. Саби зарӕг кӕнын. Тынг ын мӕ азарыдысты, хъӕлдзӕгӕй куыд кафгӕ дӕр ракодтой, хъӕлӕсы дӕр азарыдысты, уый тыххӕй мӕ зарӕг сын ус фадат радта, мӕ сын сахуыргӕнӕг бацамыдта, куыд хъӕуы ахӕм зарджытӕ зарын. Ой, стыр бузныг, стыр бузныг, Вадим. Жанна, дӕ хъуыдынӕн зӕгъ. Мӕ хъуыды тынг, тынг аивӕй айстон ашы зарӕгы. Стыр бузныг ахуыргӕнӕгӕн. Шыдӕр нӕуӕг шыдӕртӕджы бахаста, нӕуӕг хъазӕнтӕ, нӕуӕг ӕрттиваг шыдӕртӕ. Мӕ зарӕг бынтон ӕндӕрхуызон райхъуысти, райзаст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Вадимимӕ разы дӕн, сабитӕн зарджытӕ кӕд ис, уӕддӕр, уӕддӕр хъуамӕ мӕн афтӕ хъӕлдзӕг уой. Хъӕлдзӕгдзинад хъуамӕ хӕссой ирын. Сӕ фылдӕр ирон зарджытӕ сты, мӕн афтӕ ӕнкъард, кӕугӕйӕ, шыдӕр мӕнӕ афтӕ, ну, цъус афтӕ йӕ, куыд уын ӕй зӕгъон, бамбӕрстат мӕ ӕвӕццӕгӕн, нӕ, Жанна, хатыр бакӕ, стырдӕр цы зарджытӕй, уыдон дӕр иуылдӕр сты ахӕм. Фыдыбӕстӕйы куы зарӕм, уӕддӕр уӕззауӕй, Уӕззау, уарзон, уӕззау. уарзондзинадыл зарӕм, уӕддӕр катайгӕнгӕ. Ой, ой, шымоцыл мӕнӕ сау мигътӕ ркодта уӕлейӕ, хафтӕ, шӕмӕн, шӕмӕн нын хъуамӕ уа. Уӕд чи зоны, нӕ, нӕ сӕрд дӕр уымӕн афтӕ сӕуӕззау, мӕнӕ Хуссары сӕрд дӕр кӕнӕ ӕгас Ирыстоны сӕрд дӕр. Чи зоны, хъӕлдзӕг зарджытӕ куы райдыдтой, райдаиккой фыссын ӕмӕ сӕ куы хӕссиккой рӕгъмӕ, уӕд чи зоны, нӕ сӕрд дӕр фӕрайзастдӕр уа ӕмӕ адӕм дӕр бынтон кӕрӕдзи руарзой, нӕуӕгӕй раздӕр куыд уыдис, афтӕ. Стыр бузныг, ахӕм сӕг мӕм афтӕ кастис, ма мӕнӕ пъонитӕ сценӕйыл уыйау. Алы ппӕт дӕр, алы ппӕт дӕр, алыхуызон дӕр мӕн афтӕ музыкӕимӕ баиу сты иумийагӕй. Тынг хорз, тынг стыр бузныг уын. Тынг уырысут ӕцӕгӕй. Фӕлӕ ӕртӕккӕ Нина дыууӕ чысыл пъонийӕ чидӕр хъуамӕ Хъыгагӕн. Хъыгагӕн. Гриролы бахӕсдзӕнӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ. Мӕн дӕр фӕнды, цӕмӕй пони уон, стыр пони. Стыр пони. Ахӕм зарӕг фӕстӕ. Дӕр хатт азарджыстӕм. Дӕ хъуыдтӕн зӕгъ, дӕ цы цӕттӕ кодтай, уый дӕр рауадис, цы дӕ фӕндыдис, уый рауади. Цӕуыл куыстам, уый сарӕзтой. Сарӕзтой ӕмӕ знон ма зырдтам репетицийы рӕстӕгыл. Зӕгъын, зын мын у райхалын сывӕллӕтты фыццагӕй. Мӕнӕ сын дыууӕ хатт хъуамӕ рахизой зарынмӕ, генпрогонома, цӕмӕй дыккаг хатт райхӕлой. Фыццаг хатт нӕ нымайын байдайӕм. Ӕмӕ зӕгъын, ацы зарӕг раст зӕгъын, мӕ жюри дӕр мӕ сывӕллонӕн хъуамӕ йӕ кармӕ гӕсгӕ дӕттай зарӕг. Ацы зарӕг сӕ зӕрдӕмӕ чи зоны, фыццагӕй дӕр ахъуыды кодтой, ӕндӕр исты азарӕм, мӕнӕ. Фӕлӕ загътон, чысыл пони зарӕм. Хъуамӕ йӕ азарӕм, хъуамӕ ацы сценӕйӕ айхъуыса чысыл понийы зарӕг. Раст загътай ды дӕр, Гри, ацы зарӕг мӕхӕдӕг гыццылӕй фӕстӕмӕ зонын мӕ уарзын. Мӕ стӕй йӕ обработка дӕр у нӕуӕг. Фонограммӕ уымӕ у нӕуӕг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фыццаг репетицийы фӕстӕ куыддӕр сӕ зӕрдӕмӕ райдыдта ссӕуын. Стӕй джы дыккаг хъӕлӕс дӕр саразын уыдис зын, мӕ Арина дӕн бузныг. Фӕстагмӕ йӕ нӕ фехъуыстай, фӕлӕ йӕ сраст кодтай. Гыццыл джы фӕсудыдта, фӕлӕ йӕ сраст кодтай, мӕ дын бузныг уымӕн. Мӕ Лерочка, Лерочка та у нӕ гыццыл принцесса. Проекты гыццыл принцесса. Мадя пони цӕмӕ сарӕзтай? Кӕд принцесса у, уӕд Пони, принцессайӕ хъуамӕ уа пони, чысыл пони. Ӕмӕ Арина, Арина тынг райхӕлдис проекты. Хъуыдыйӕ кӕнын куыд ӕрбацыдис, хъӕлӕс дӕр бынтон хӕлд нӕ райхӕлди, фӕлӕ мӕнӕ херӕн кӕсӕм къуыри кусӕм нӕ мӕ йӕ хъусын мӕ иу репетицийӕ иннӕ репетицимӕ райхӕлдис сывӕллон. Ленингорӕй ссӕуын дӕр ӕнцон нӕу, фӕлӕ стыр бузныг сын иу хатт дӕр никуы загътой, нӕ нын рауайджын кӕнӕд куыддӕр. Алы бон дӕр-иу сӕ ссӕуын кодтон мӕнӕ фӕстаг цалдӕр боны мӕ ай тыххӕй сын стыр бузныг. Лерочка та куыд ӕрбацыдис, куыд рӕсугъд ӕрбацыди гыццыл, алкӕй зӕрдӕ дӕр балхӕдта, афтӕмӕй баззади абоны онг дӕр. Мӕ уыдон сты мӕ рӕсугъд ныхӕстӕ ерын мын тынг зын у рахизын ӕндӕр хаймӕ. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, фӕткӕвӕрд афтӕ домы. Мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ цӕкӕсыдӕр ӕвзӕрдӕр уыдис ерын зарды мидӕг, фӕлӕ мӕхи мидӕг зӕгъын, кӕд сӕ исчи фӕсуда, афтӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ ма фӕссӕуа. Фӕлӕ джы нӕ уыди ахӕм хабар. Мӕ мын ерын уӕд хъауджын ис зӕгъын перспективный дӕр сӕ чи уыджын, уымӕ гӕсгӕ. Ӕндӕр гӕнӕн мын нӕй. Мӕ гӕсгӕ Лера шы йӕ бон сыстис уый равдыста шы проекты мӕ уымӕй фылдӕр дарддӕр йӕ бон ницы уыджени. Цӕмӕй равдиса фылдӕр уый тыххӕй хъӕуы бирӕ кусын. Мӕнӕн ерын тӕккӕ уыцы рӕстӕджытӕ нӕй проектӕн и гыццыл чыбыр рӕстӕг. Мӕ сырӕзынӕн уым ныхас дӕр нӕй сырӕздженис, нӕмӕнг йемӕ куы кусой, уӕд. Мӕ мӕ фӕнды йемӕ дарддӕр кусын. Мӕ ис мӕ ныфс, мӕ мӕ ӕрбацӕудженис, мӕ иумӕ кусджыстӕм дарддӕр. Мӕхо, мӕхо. Мах куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Арина Арина зайы баззадис проекты. проекты. Арина, вы свободны. Ты в проекте. Может, мӕ иронау не мбары? Лера, ну, хъыгагӕн, куыд ӕнӕ зӕгъын дӕр мӕ бон нӕу. Исты ныхасы дӕ фӕнды зӕгъыны? Ой. Ӕз уал дын зӕгъон хорз. Ды фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ дӕ нӕ стъалы, нӕ принцесса, нӕ ӕппӕты проекты хайад истӕй уыдис ӕппӕты кӕстӕр, ӕппӕты кӕстӕр. Мӕ дӕуӕн ис тынг сомбон. Мӕ ӕз ма дӕ зонӕм, ды суыдзынӕ стъалы, нӕ? Звезда. Нӕ? Хорз. Ӕндӕр ныхӕстӕ зӕгъ. Цыдӕриддӕр дӕ фӕнды, уыдон зӕгъ иууылдӕр. Бузныг Нина Павловнӕн, мӕ мӕ бацӕттӕ кодта ацы проектмӕ. Мӕ мӕн фӕнды зӕгъын, алкӕмӕн дӕр зӕгъын мӕ фӕнды жюритӕн, телекӕсджытӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр. Мӕ сымахӕн дӕр. Стыр бузныг. Бузныг дӕуӕн. Бузныг дӕуӕн телекӕсты фыццаг хатт ӕмӕ Лера телекӕстӕ. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Куыд ӕмбарӕм, афтӕмӕй тынг хорз, тынг дӕ хуызмӕ нӕ кӕсгӕ хорз ныхӕстӕ кӕныс. Мӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг. Ды дӕ махӕн не стъалы, ӕмӕ дӕ не стъалы, мӕ бахъомыл мӕ байрӕз. Хорз, стыр бузныг. Стыр бузныг, стыр бузныг. Куыд аккагӕй сӕмбӕлдис, кӕй ахызти проектыл, ууыл. Цин кӕцӕй кӕнӕм. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, нӕ фӕткӕвӕрд у афтӕ проектӕн йӕ фӕткӕвӕрд. Хорз, уӕдӕ, Вадим, ныр та бакӕсӕм дӕ хайадистӕм. Ӕддӕр ирон ӕвзагыл адӕм куы зарынц, сывӕллӕттӕ уӕлдайдӕр ӕндӕр цыдӕр у. Мӕцӕгӕн уӕдӕ Нинайы хъуыдымӕ гӕсгӕ, уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ иннӕ эфир, зӕгъӕм, иууылдӕр сарӕзтам сывӕллӕтты зарджытӕ, ӕви уый фӕстӕ, ӕви сӕ фӕфылдӕр кӕнӕм, куыддӕр нӕ, цӕмӕй фылдӕр сын уа сӕрмагондӕй сӕхи кары зарджытӕ. Натали кӕстӕ, бакӕсӕм Харебаты Вадимы хъомылгӕнинӕгтӕм. Табуафси. Мӕнмӕ гӕсгӕ дуэтты зарын цъус зындӕр у, уый тыххӕй ма ӕртӕйӕ куы зардыстӕм, уӕд кӕд исчи фӕрӕдыди, уӕддӕр афтӕ тынг нӕ райхъуыстис, фӕлӕ дыууӕйӕ куы зарӕм, уӕд уый уже хъӕуы серьезнодӕр бахизын уыцы хъуыддагмӕ. Лероимӕ мын тынг дзӕбӕх чызг у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы йемӕ зарын. Мӕ нӕ зонын чи нӕ фӕлӕ чифӕнды дӕр кӕнӕ куы нӕхуидзит, уӕддӕр дарддӕр дӕр афтӕ хъӕлдзӕгӕй баззадыстӕм, афтӕ дарддӕр ӕфсӕддзӕгӕнджыстӕм. Ас зарӕг ӕз мӕхӕдӕг дӕр зарыдтӕн скъолайы, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, тынг бирӕ уарзын, Фыдыбӕстӕйы зарӕг у. Дзӕбӕхӕй зарджыстӕм. Бакусджыстӕм ӕмӕ зарджыстӕм. Куыд бафидон нӕ буц рӕвдыдӕуӕн, Фыдыбӕстӕмӕ удӕнцой мӕ бон. Мӕнӕн ӕнӕ дӕу иу бон царддӕр нӕй, Мӕнӕн ӕнӕ дӕу рухс дуне зӕндон. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Ленӕимӕ кусын, кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Зарӕгыл, ну, дзӕбӕхыл куы бакусӕм, уӕд ну, рауайдзӕни. Ӕндӕр кусӕм, фӕлӕ ну, уайы нын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, финалмӕ нӕ чифӕндӕр ахицӕн уый мӕнӕ дыууӕтӕ дӕр стӕм аккаг зарӕггӕнджытӕ. Ӕрыздӕхтӕн ӕз балцӕй дӕумӕ, ныййарӕгау мӕм худгӕйӕ кӕсыс. Фыдыбӕстӕ, мӕ зӕрдӕйы куы дӕ, уӕд ма зӕгъ, макуы кӕнон ӕдых. Дуэт кӕмдӕр ӕнцондӕр, фӕлӕ кӕмдӕр зындӕр уый тыххӕй ӕмӕ патриотикон зарӕг куы уой, уӕд сӕмӕй ӕрахӕссай рӕнхъмӕ, адӕмы рӕнхъмӕ, мӕ зӕгъай афтӕ ӕмӕ демӕ сзарой, уый тынг ӕнцон нӕу. Алы сывӕллонӕн йӕ бон нӕу мӕ зӕгъа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ йӕ кӕй зарынч, уый дӕр сын уже пайда у. Уый тыххӕй мӕн йӕ ӕмбарынч, йӕ хъуыды, йӕ ныхӕстӕ хуымы журынч, мӕ сӕ зарынчмӕ. Уыцы ныхӕстӕй уже сӕхӕдӕг дӕр райдайынч хъуыды кӕнын. Фыдыбӕстӕйыл дӕр, Ирыстоныл сӕмӕ зарӕм. Куыдӕй зарынч, уый ӕндӕр хъуыддаг. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы мӕ, уже куы байдайой ӕнкъарын Фыдыбӕстӕйы зарӕг, Фыдыбӕстӕйыл у, уый уже хорз у. Ӕз райгуырдтӕн цъӕх-цъӕхид арвы бын, Фыдыбӕстӕмӕ Стыр бузныг, ирон дарӕс, ирон уӕздан чызджытӕ ралӕудысты ӕмӕ Фыдыбӕстӕйыл зарынц уымӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ хуыздӕр цы хъуамӕ уа. Нина, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ, куыд фӕцыдис зарӕг дӕ зӕрдӕмӕ? Уӕдӕ? Зарӕг тынг рӕсугъд зарӕг у, уый дӕр, ӕз зарӕг дӕр зонын гыццылӕй фӕстӕмӕ, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ ашы зарӕг, Харебаты Тимуры зарӕг «Мӕ Ирыстон», мӕ ма иу цалдӕр зарӕг Ирыстоныл, кӕдон мӕнӕн ис ӕндӕр ахаст, ӕндӕр, афтӕ зӕгъӕм, гыццыл джисты куыннӕ вӕййы раст мӕ зӕрдӕмӕ. Ну, зын мын вӕййы, ревностно отношусь, афтӕ афтӕ йӕ бамбарын кӕнджӕн. Мӕ, ну, мӕ бон нӕу зӕгъын, ӕмӕ афтӕ мӕ тынг цыдӕр фӕхъыг дӕн сӕмӕдӕр куы зарыдыстут, уыдис уын нӕхи кӕмдӕр мӕ дыууӕ хъӕлӕсӕй нӕ сарӕзтат. Уымӕй уал райдауӕм. Мӕ хатыр мӕм фӕрсыс? Дӕу дӕр фӕрсын, дӕу дӕр, дӕу Аха. Цӕмӕн нӕ Семӕ сарӕзтат? куы слӕудтӕ. Цӕмӕн нӕ сарӕзтат дыууӕ хъӕлӕсы? Ӕви мӕ тынг фӕхъыг кодта, афтӕ зӕгъӕм, ашы зарӕгы хъӕуы дыууӕ хъӕлӕсы аразын. Ӕмӕ ӕндӕр мӕ бон нӕ ницӕмӕй бафауын. Кӕрӕдзи дӕр бамбӕрстат, дыууӕ ома сарӕзтат. Сыгъдӕг азарыдыстут, уыдис гыццыл пъамаркъатӕ, фӕлӕ-иу сӕ рараст кодтат. Ныртӕккӕ мӕн дарддӕр ма мӕ бон ис у зӕгъын. Стыр бузныг, Нина, иумиагӕй дӕ ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстам, ӕвӕццӕгӕн бузныг. Ӕмӕ Жанна дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Мӕнмӕ фарста ис бахъыгдардта зарын. Сымах уал бафӕрсон чызджытӕ. Тыхстдзинад ӕви шы? Цъусджы тыхстдзинад дӕр уыди. Лена, тыхстдзинад бӕрӕг райхъуыстис, сӕрӕй куы райдыдтай зарын, уӕд нӕ бахаудтӕ сӕрӕй. Стӕй ачахстай. Ӕмӕ йын инкъарӕн ӕвзӕр нӕ равдыстай. Фӕлӕ зӕгъӕм, нӕ ахӕм зарӕгы мидӕг де змӕлд дӕр хъуамӕ уа зарӕгимӕ иумӕ. Ӕз цъус ӕнӕразыдзинад равдисдзынӕн, Фыдыбӕстӕйыл зарсай цъус ӕндӕрхуызон зарӕг у. Ну, дыууӕ хъӕлӕс нӕ рацыдис уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн бафӕлвӕрдта ахуыргӕнӕгмӕ, не сбадтысты кӕрӕдзийыл, дыууӕ хъӕлӕсӕн та хъӕуы цӕмӕй дын ахуырдзинад уа, музыкалон ахуырдзинад иу цъус, цӕмӕй сӕ райхъуса ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы рӕстӕг нӕ фӕцис. Фӕлӕ ӕз райгуырдтӕн цъӕх-цъӕхид арвы бын ӕмӕ мӕн афтӕ цыдӕр цыдӕр мӕ бахъыгдардта мӕн афтӕ ӕфсызмӕлд мӕ гыццыл бахъыгдардта. Ӕндӕрхуызон энергетикаджы къуым, ӕндӕрхуызон посыл, фӕлтау лӕу, фӕлӕ йӕ дӕ цӕсгомӕй равдис, де рфгуытыл ысхӕс кӕнӕ цыдӕр афтӕ ӕндӕрхуызон. Иумиагӕй тынг хорз уыд Елена. Ирын ӕз хицӕнтӕй уын цӕмӕн дзурын, уый тыххӕй мӕ цъус кӕрӕдзийӕ цъус сымӕ алчи йӕхицӕнгонд царди, афтӕ мӕм фӕкасти. Валерия, рынчын дӕ? Дӕ хъуыртӕ риссынч? Ну, рынчын дӕ, ома, уый тыххӕй мӕ дыл бӕрӕг зынди мӕ хъӕлӕс рахау-бахау кодта. Зынди йыл ӕхгӕд у, ӕхгӕд у мӕ уый тынг бахъыгдарын байдайы зарӕджы мидӕг. Мӕ бӕрӕг разынди. Гъо, стӕй дӕуӕн дӕр ӕй зӕгъон, Фыдыбӕст, Фыдыбӕстӕ, ам гыццыл позицион дӕр рӕсугъд нӕ ссыд иумиагӕй, афтӕ. Гъо, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хатт ма журӕм сценӕ, уӕддӕр йӕхион рахӕссын байдайы. Фӕлӕ зарӕг мӕнӕ Нино куыд загъта, афтӕ цъус сыма ревностно, дӕ ахӕм зарӕг афтӕ куы райхъуысын байдайы. Хорз моменттӕ дӕр уынджы уыди, хорз моменттӕ дӕр уыди, фӕлмӕн мӕнӕ кӕм хъӕуы азарын, уый дӕр куыннӕ уыдис. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕнджы цъус рӕстӕг не сфаг ис. Мӕнмӕ афтӕ фӕкасти. Ирын дарддӕр ахуыргӕнӕг тӕрхон рахӕсджынц. Стыр бузныг. Ӕмӕ Вадим дӕ хъуыдытӕн зӕгъ, ӕмӕ стӕй базондзыстӕм дыууӕ зарӕггӕнӕгӕй проектӕй чи хизы. Ну, азарыдысты йӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дыууӕ хъӕлӕс мӕнӕ мӕн дӕр тынг фӕндыди, фӕлӕ Лерӕйӕн цъус йӕ ӕнӕниздзинад нын нӕ бауагъта уыцы хъуыддаг саразын, уый тыххӕй ӕмӕ не сси йӕ бон. Ерын ӕз ӕй зонын, йӕ бон чи у, фӕлӕ просто цъус ӕй хъыгдары йӕ ӕнӕниздзинад. Мозолджы басти кӕмдӕр мӕ нӕ нӕ бауагъта бакусын кӕронмӕ, афтӕ зӕгъӕм, потенциал кӕронмӕ райхалын у. Ну, шы сарӕзтам, уый уымӕн йе рдӕг равдыстой, афтӕ зӕгъӕм, 50%. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм зарӕг у. Нчон зарӕг нӕу, уым бирӕ ой, ой, нчон нӕу, мӕ фӕтыхст уӕддӕр. Мӕ уый тыххӕй бузныг журын. Цӕмӕй дарддӕр кусджыстӕм мӕ дарддӕр раст кӕнджыстӕм. Кӕимӕ? Ну, абон зайы Лена зайы проекты мӕ Лераимӕ та стӕй аныхас кӕнджыстӕм дарддӕр. Уже сӕвзӕрдтам йӕ дарддӕр кӕнджыстӕм. Уый бынтондӕр ницы нысан кӕны, махӕн нӕ проекттӕ дарддӕр кӕнджыстӕм, зонын сӕ. Стыр бузныг, стыр бузныг арфӕ дын кӕнын, ды дӕ проекты сӕрибар дӕ ныртӕккӕ. Валерия, ды та хъыгагӕн проектӕй хизыс ӕмӕ нын дӕ хъуыдытӕ зӕгъ, кӕд дӕ исты фӕнды зӕгъын. Мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг мӕ ахуыргӕнӕгӕн, басӕттӕн куыд дарддӕр. Мӕнӕн ма фӕнды зӕгъын, мӕнӕ мӕ третий скъолайы ахуыргӕнӕгӕн Лана Автандиловна уый ма ӕрбакодта сӕ диссаджы проектмӕ. Мӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, чи асӕрста иумийагӕй, уыдонӕн дӕр бузныг. Бузныг дӕн, Лера, ды уыдтӕ нӕ фидыц, нӕ проекты фидыц, уӕлдайдӕр та ахӕм дарӕсы. Ӕмӕ стыр бузныг. Хъыгагӕн, сӕрибар дӕ. Цы бакӕнӕм ӕндӕр гӕнӕн нӕй, фӕлӕ уын иу ног хабар хъуамӕ зӕгъон. Ног хабар нӕу, фӕлӕ хъуамӕ раргом кӕнӕм дыууын ӕхсӕзӕм декабры комкоммӕ эфиры кӕй уыдзӕнис нӕ проект изӕры фараст сахатыл. Цӕудзӕнис комкоммӕ эфирӕй нӕ паддзахадон драмон театрӕй ӕмӕ уӕ уырдӕм дӕр хондзыстӕм, куыд сценӕмӕкӕсджытӕ, афтӕ Товавси ӕрбацыд-иу нӕм. Ӕмӕ комкоммӕ эфиры сбӕрӕг кӕндзыстӕм ӕртӕ хайадисӕгӕй, хъӕлӕсы ппарӕнты фӕрцы чи уыдзӕнис уӕлахиздзау. Бакӕсӕм дарддӕр Гӕджиты Жаннӕйы хъомылгӕнинӕгтӕм Табуафси. Зын нӕу, фӕлӕ кӕрӕдзи вӕййы ӕхсӕз момент ӕмӕ не мбарӕм пайда. Мӕ уӕддӕр кусӕм уыцы зындзинӕдтыл, цӕмӕн ӕрцӕуой мӕ азарӕм проекты рӕстӕджы. Сосойма мӕнӕн у дзурын ӕнцон, фӕлӕ вӕййынц моменттӕ кӕсӕтыны вӕййы чысыл зындӕр. Ӕмӕ фӕлӕ мӕн уырны, осы бонты ма кӕй басӕттӕ кӕндзыстӕм, нӕхиуыл бакусдзыстӕм ӕмӕ сценӕмӕ рахиздзыстӕм дзӕбӕх цардимӕ. Афтӕ мӕм кӕсы, что фӕтӕхуыджыстӕм уыцы зарӕгыл. Тынг ӕнцон зарӕг у, тынг рӕсугъд зарӕг у сӕ уарзондзинады тыххӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ бакусдзыстӕм нӕхиуыл ӕмӕ достойнӕй рахиздзыстӕм сценӕмӕ. Гыццыл ес компактнодӕр зӕгъут о культурте. Афтӕ нӕ загътат иронау ӕй зарӕм, литературон ӕвзагыл. Хомӕ уӕдӕ зӕгъут, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Пӕлӕхсарзӕрдӕ ма кӕнут, пӕлӕхсарзӕрдӕ ма кӕнут. Несмотря на то, что нужно петь верхними мышцами. Афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕ лӕмӕгъдӕр сты. Кӕсыдӕр хатты мидӕг мӕ бон у зӕгъӕм, мӕ тыхджындӕр сты. Фӕлӕ мын гыццыл фӕзын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрыййӕфтам. Уый тыххӕй мӕ йын зӕгъӕм, Сослан нӕ сахуыр ис зарын ансамблы мидӕг. Мӕ солировать кӕны, ома йе мбалмӕ бӕрӕг нӕ байхъусын байдайы. Фӕлӕ ахуыр кӕны, ома сахуыр уа ӕмӕ ансамбль дӕр базона зарын. Иуылӕй афтӕ фӕнды мӕ размӕ рацӕуа. Мӕ йе мбал тынг ӕхсызгон мын у, мӕ Милана тынг хорз ахсы къӕлӕстӕ дӕр ӕмӕ йӕм хуысы къухадарын байдайы. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ бон аккаг загъд акӕнджысты. Ис мӕ ныфс, мӕнӕ ма бон дӕр акусджыстӕм, сом дӕр акусджыстӕм, мӕ куыд ӕмбӕлы ӕфтауджысты. Хӕдзӕртты цӕстытӕ судзынц, калынц их тӕмӕн. Ӕмырмӕстдӕр иунӕг рудзынг рухс кӕны мӕнӕн. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Уымӕн дӕ уаты рудзынг рухс райсомты хъӕр. Уымӕн дӕ уаты рудзынг ме нусоны цард. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ уарзтӕй судзы, судзы, ӕмӕ мысын дӕу. Ӕнӕуӕлӕуыцы рудзынг рухс кӕны лӕу. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндыр худы, фӕлӕ чи зӕгъдӕ раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндыр дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдӕ раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Хӕдзӕртты цӕстытӕ судзынц, калынц ирд тӕмӕн. Ӕмырмӕстдӕр иунӕг рудзынг рухс кӕны мӕнӕн. Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Зӕрдӕ ӕхсӕв дӕр дард фӕндыл дзуры, фӕлӕ чи зӕгъдзӕн раст? Рудзынгӕй мӕм амонд худы, ӕви судзаггаг маст? Ӕви судзаггаг маст? Стыр бузныг! Ӕмӕ та ирон зарӕг, кӕцы у тынг, тынг рӕсугъд. Стыр бузныг! Нина, дӕ хъуыдытӕ мын зӕгъ. Раргом нын сӕ кӕ, ацы рӕсугъд зарӕгы фӕстӕ. Зарӕг у тынг рӕсугъд, уисӕг зӕгъыс. Мӕ мӕ хъуыдытӕ дӕр сты тынг бирӕ. Уӕ фыццаг фыццаг нотӕйӕ зӕгъӕм, уӕ фӕстаг нотӕмӕ мӕ сӕр ёс хъуыдытӕ ссыдис. Бирӕ фарстатӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Куыддӕр райдыдта афтӕ Алана сразу зарӕгы нӕ бахызтӕ. Фехъуыста мӕ иуылдӕр, ног нӕ ницы загътон. Ӕмӕ фӕтыхстӕ, зынди дыл, куыддӕр ӕй нӕ фехъуыстай. Ӕмӕ Сосланы дӕр цъус схӕццӕ кодтай, куы азарыдтӕ уый фӕстӕ. Ӕмӕ хӕуӕй ӕусы бынат уыдис, афтӕ йӕ зӕгъӕм, фӕсудыдтаджы гыццыл. Фӕлӕ йӕ стӕй рараст кодтат. Мӕ ма мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, уый мӕ тынг бирӕ хъӕлӕстӕ сарӕзта ахуыргӕнӕг уыимӕ. Куы уӕлийӕ зарыд, стӕй бынийӕ куыддӕр афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕнӕ Сослан зарыдис иу хаххыл бынийау, Алана уӕлийау, куы-иу Сослан зарыд уӕлийӕ, куы Алана бынийау, тынг рӕсугъд уын рауад. Мӕнӕ фыццагӕй куыддӕр гыццыл нӕ рауади, мӕ хӕумӕй мӕ гыццыл уый йеддӕмӕ мӕм ӕндӕр бафауинаг ницы ис. Бузныг уын, Жанна, тынг рӕсугъд рауади. Нина, бузныг дӕ хъуыдытӕн. Вадим, дӕ хъуыдытӕн раргом кӕн. Ну, Нина разагъта йӕ райдайӕны азӕгъӕлысты гыццыл. Фӕлӕ стӕй ӕрцахстой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ну, айразмӕ Арсен фадат радта зарыны чызгӕн, фӕлӕ Нет, ӕз Хасситы Арсенӕй зонын. Уый фадат радта чызгӕн азарынмӕ, ӕндӕр ус фадат нӕ радта. Сразу вырубил. Ну, ничего дӕр кӕддӕр вӕччӕгӕн Хуссар Ирыстоны сараздзыстӕм музыкалон театр. Мӕ кӕд сахуыр кӕнай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ дын куыд бацамона Жанна Валерьевна, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, мӕ дын уым бынат хъуамӕ уа. Вот. Рагацау дын куыст и. Мӕ канд дӕуӕн нӕ, рын дӕ фарсмӕ чи лӕууй дӕр бахатыр кӕ. Ахуыр, алчидӕр сӕ ахуырӕй. Милана, ды гыццыл фӕчудыдтӕ разӕй, фӕлӕ стӕй Фӕлӕ сӕ тынг рӕсугъд Тынг рӕсугъд Тынг уӕзданӕй дзӕбӕх уыдис. Фӕлмӕнӕй разарыди, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕн бирӕ ӕнтыстытӕ уӕд сӕрды мидӕг. Зарӕги мидӕг имӕ. Бузныг. Бузныг. Стыр бузныг ӕмӕ Жанна, дӕ хъуыдытӕн зӕгъ. Мӕ коллегатӕн бузныг уӕ ныхасы тыххӕй. Милана, сценӕмӕ куы хизай, тынг зӕнджын чызг дӕ. Сӕгуынӕй журын тынг сӕры мӕхстӕ ис, кусгӕ, зӕгъӕм, сыфӕнды зарӕг дӕр ӕрчахсын байдайы. Фӕлӕ сценӕмӕ куы хизай, уӕд дӕ сӕры мӕхстӕ дӕр хъуамӕ рахӕссай демӕ. Сӕйраг уый нӕу, куыд рахизай, ома куыд рахизай. Хӕуи уый ӕрахызт. Мӕ куы рахизай, уӕд шы шы оболочкайы мидӕг хӕуилдӕр хъуамӕ уа демӕ. Оболочка рахаста, йӕ мидӕг ссыди, ныууагъта дедолы фӕсдуар. Ӕмӕ хӕумӕ афтӕ райдыдтай. Стӕй зам мӕ сӕрмӕй рахызтӕн, мӕ сӕрмӕй рабырыдтӕн, мӕ дын ӕвдисын, бахуд, уый тыххӕй дын нӕ загътон, не вдыстон мӕ хъуамӕ бахудай. Техник афтӕ ӕвдыста. Сӕмӕй рашыдаид хӕуи ӕфсы бынат кӕм фӕсудыдтӕ. Мӕ мӕм ды кӕсгӕ дӕр нӕ ракодтай. Ӕстӕй мӕ къухтӕ мӕ сӕсты фӕсӕй хаудысты. Ӕвдисын дын ӕй, равдис, бакӕс-ма лӕппумӕ дӕр. Уый мӕнӕ Уымӕй хъӕр кодта ма? Ничи йыл ныхъхъӕр кодта. Хъӕрӕй зарыди мӕ. Мӕ мӕм хӕуи тынг хъыг фӕкасти. Хъыг мӕм шы фӕкасти. Дӕ бон шы уыди рахӕссын? Мӕнӕн мӕ сӕр ӕндӕр хъуыдытӕ уыди. Мӕ дӕ бон шы уыди рахӕссын, уый нӕ рахаста. Мӕ мӕм хӕуи хъыг фӕкасти. Хӕуи ӕвзӕр ӕвдисӕн у. Сценӕмӕ куы ссӕуай, ӕз жабырӕй ссонг къуынийон къуымӕ рахизай. Иумӕ ӕрцӕ рахӕссӕм, цӕ сывӕрай хӕусырон. И все, къуымӕ хъусай кӕсай райдыдтай. Афтӕ мӕ тынг хорз хъуыстай. Фӕсудыдтай та сусӕг. Мӕ гыццыл сывӕллон куы фӕсудат, у фӕлӕ ды ма хъуамӕ сарӕзтай софт. Афтӕмӕй слухӕн дӕр иуылдӕр сты дӕуӕн демӕ. Хъӕлӕсӕй дӕр. Алчидӕр ӕй уынут, куыд хъӕлӕсын и. Кӕмдӕр иу ӕй ачахста, кӕмдӕр. Мӕнӕ афтӕ волнообразно фӕзарыдта. А мне обидно. Сосланмӕ уыйас фӕхыл кӕнын байдайын репетициты, уыйас фӕхыл фӕхыл кӕнын байдайын, нӕ? Мӕ мӕм афтӕ кӕсын байдайы, мӕ дыккаг бон нал ӕрбасӕвджин. Мӕ та ӕрбасӕвын. Уым дӕр ыл, уым дӕр ӕй ныскъуыдтӕ кӕнын, мӕ та кӕсын, мӕ та ӕрбасӕвын. Мӕ та мӕ фӕрсы, куыд уыди уымы, куыд уыди уымы? Ӕмӕ бирӕ хатт фӕндын байдайы, ох, тӕккӕ йӕ рсӕгъд дзӕбӕх зӕгъын. Фӕлӕ кӕсут сценӕмӕ рахизынмӕ, йӕ хъуыддаг саразын. Зарынӕй нӕ бахта, уый тыххӕй йӕ зарын нӕ бахта, ӕвӕццӕгӕн мӕ дӕ фӕндыдис ӕмӕ йӕ ссырын кодтаис. Фӕлӕ дын нӕ рауади. Сослан, стыр бузныг дын. Нӕ уыдтӕн минкъӕл. Мохтӕрохӕсджын нӕ дӕ зарӕг къӕлӕсты мидӕг дӕр ӕспадежка кодтай. Уый бынмӕ кӕм къумостайт, уый мӕ уым ма зарыдтӕ. Уый уӕлӕмӕ кӕм ахызти, ды къумӕвдай сум. Мӕнсте йӕ хъӕлӕс азарыдтӕ, хо, баивта хъӕлӕстӕ на ходу. Стӕй фӕстагмӕ мӕнӕ хъусӕйт кӕм сарӕзтам хроматический ход, уый ӕви мын тынг хорз растти ӕмӕ стыр бузныг. Дыууӕйӕн дӕр уый йӕхи мелоди азарыди, ды дӕхион ход азардтай, уый ничон нӕ уыди. Фӕлӕ афтӕ ӕрымысыдыстӕм репетицийы, афтӕ нӕ сӕрыл рыссыдис, ми афтӕ сарӕзтам. Иумиагӕй уын стыр бузныг. Милан, уый тыххӕй дын сӕ нӕ загътон мӕ фӕхъыг мӕ смӕстой. Мӕн фӕнды Ирмох дарддӕр кусджытӕ музыкальный скъола дӕ фӕуын хъӕуы, куыд ӕмбӕлы афтӕ. Тынг зӕнджын сывӕллон дӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды сӕмӕй усы сӕры магъз рахӕссай мӕ бӕджы пайда кӕнай алыхуызонӕй дӕр. Бакастӕй дӕр тынг хорз, аив, рӕсугъд. Ӕмӕ мӕ хъуыдытӕ мын бамбӕрстай, нӕ мӕнӕ мӕ хъуыдытӕн дӕр хуызон уыдысты, ды мын сӕ райстай ӕмӕ мын сӕ иннӕрдӕм ӕрзылдтай. Мӕ уый тыххӕй абон проектӕй ахызтӕ. Тынг хъыг мын у. Фӕрыстӕн демӕ иумӕ риссын астӕккӕ. Демӕ иумӕ риссын. Афтӕмӕй ма расусӕг кӕнун Сосланӕн бирӕ цыдӕртӕ нӕ ссыди, мӕ Миланаимӕ сбадти мӕ ницамадта. Афтӕ сыл сыхгӕдтон, дӕрӕбон сыл дуар сыхгӕдтон, мӕ сӕ цонгостырдӕгмӕ нӕ рауагътон. Уымӕ мӕнӕ боцӕттӕ кодта дзӕбӕх. Мӕ сӕ уымӕн сӕ балӕвар кодтой, мӕ дӕхӕдӕг аззадтӕ. Ну, хъыгагӕн, ууыл сӕрд нӕ фӕуд кӕны. Кӕугӕ ма Сослан, ды сӕрибар дӕ? Ӕнтыстджын у. Дохуыргӕнӕг тобӕ нӕ кӕугӕ кӕны. Чи дӕ цӕттӕ кодта, Атыхста ис чызгыл. Уый астыл бахарз Мӕ куыд кӕугӕ уагъта малыгъди. Нымуал фӕхъӕр касти, оцу, озмӕ цвӕндӕркӕ. Мӕ зом нӕ дӕны. Суслоны мохы цӕмӕ бахъуыди. Уӕдӕ уыдон ныхъхъӕр кӕндзынӕн, нӕ миллион. Алцы дӕр вӕййы. Уымӕн ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ Милана, мӕнӕн Сослан ӕппындӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Ӕз жюрийы нӕ дӕн, фӕлӕ комкоммӕ дзурын, Сослан мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Милана тынг уыдис, тынг рӕсугъд. Сосланыл ахӕм къаба уыди? На! Миланайыл та уыдис рӕсугъд къаба. Йӕхӕдӕг дӕр у тынг рӕсугъд. Афтӕ нӕ Тынг рӕсугъд чызг у, тынг. Афтӕ нӕ тынг рӕсугъд. Стӕй йӕ уӕздан зард. Чызгӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕви фидауы, сымахӕт дӕр эксперттӕ стут, уӕзданӕй куы зары чызг. Фея. Мӕн афтӕ фӕлмӕн, ӕцӕг сылгоймаг, ирон сылгоймагау уӕздан зард. Мадӕн уыдис абон алцы. Хӕудӕттӕй. Фӕлӕ хъыгагӕн, дохуыргӕнӕгӕй хуыздӕр зоны, фӕлӕ мӕ дӕхӕдӕг дӕр зоныс, мӕ хацы проект ӕппындӕр ницӕуыл дзурӕг нӕу. Ды дӕ сомбон дӕуӕн ирддӕр уыдзӕнис, сӕрмагондӕй та зарӕджы мидӕг зарӕг. Афтӕ ма дын куыд мӕнмӕ касти мӕнмӕ, Жанна, мӕнмӕ касти, ӕвӕццӕгӕн, ӕз ын микрофоны ввахсдӕр бакӕ мӕ райхъуысай. Мӕ та мӕнмӕ ракасти. Мӕн уый дӕр ӕвдыстон. Цӕй, цӕй. Астӕуӕй ма слӕуу, мӕн фӕнды, цӕмӕй астӕуӕй, уый астӕуӕй нӕу. Иу хатт мӕ дзурын дӕуӕттӕ абон тынг рӕсугъд, тынг уӕздан, зард кодтай, ӕмӕ дын стыр бузныг нӕ проекты кӕй уыдтӕ, уӕд музыкалон дӕ. Куыд де фсымӕр, куыд дӕ хо, афтӕ суд музыкалон, мелоди уӕм ис, куыддӕр уӕ буары мидӕг. Мӕ ахуыргӕнӕг загъта, радӕттын ӕй хъӕуы, радӕттын. Фӕлӕ дӕ сӕрмӕгъзтӕм кӕй ныууагътай, уый бынтон куыддӕр у. Хорз, дӕ зӕгъ, ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕгъ, фӕнддзӕн. Стыр бузныг, мӕ фӕндыд. Зоргӕ кӕны зерын дӕр. Ритмично зора. Жур, жур, хӕкъуырцгӕнгӕ, жур фидауӕдыл, жур. Ди зӕххон. Хорз. Мӕ дыл зыны, зыны, цӕфӕнды зӕгъын, дӕ ахастыл зыны. Мӕ сӕрибар дӕ хъыгагӕн. Бузныг. Бакӕсӕм иннӕ хайадисджытӕм. Бакӕсӕм сӕм. Мӕ пъӕроимӕ мын уыди ӕнцон кусын, кӕрӕдзи дзӕбӕх бамбӕрстам. Мӕнӕн нӕ зарӕг дӕр тагъд рауади. Мӕ мӕ ныфс ис, мӕ дзӕбӕх азарджыстӕм. Ацы проекты фӕрцы мын фӕзындис ног ӕмбӕлттӕ ӕмӕ дарддӕр проект куы фӕуа, уӕддӕр баззайдзыстӕм ӕмбӕлттӕй. Кӕны дын табу кувӕг лӕгауыз. Дӕ бафхӕрд дын ыз никӕмӕн нӕ баарӕн. Ирыстон ды мӕ зӕххон царды ныфс. Хъӕрӕй дын ӕлхӕд хорз кастау зарӕг. Со мной до этого мама тоже занималась, но как только я сюда пришла, то, думаю, немного, да, лучше стала петь, чем раньше. Буду стараться, чтобы не выйти из проекта и двигаться дальше, потому что я не хочу отсюда уходить. Сӕрибар уарзт, хӕлардзинад, рӕстдзинад. Дыккаг дуэт та нын у Икъаты Владимиры ныхӕстыл фыст зарӕг Мӕ бӕллиц. Ацы зарӕг у зын зарӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ йыл чызджытӕ йӕм фӕтых сты, бамбӕрстой йӕ. Сӕ зарын чуей Натали нын иронау дӕр взӕр журы, ӕмбаргӕ дӕр рӕстмӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ныхӕстӕ сахуыр кодта тагъд. Мӕн уымӕй бузныг. Нӕ фӕтыхстис, афтӕ зӕгъӕм. Бирӕ йыл куыстам мӕ текстыл дӕр, йӕ мелодияйыл дӕр. Фенӕн кӕнджысты, кӕдӕй рӕсугъд равдисуӕд, мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдзӕнис. Мӕ мӕ ис ныфс мӕ равдисдзысты. Мӕнӕн бӕллиццагӕй цы ис? Сӕрибар уарзт, хӕлардзинад, рӕстдзинад. Мӕнӕн сты мӕ цин ӕмӕ мӕ рис. Ӕмхуызонӕй кӕнынц мӕ удӕн иу ад. Мӕнӕн сты Бузныг, стыр бузныг. Дыууӕ рӕсугъд чызгы Ирыстоныл зарынц. Уый тынг хорз у. Жанна, дӕ хъуыдытӕ нын раргом кӕн. Ӕз ацы зарӕг фыццаг хатт хъусын, хъыгагӕн. Уӕззау зарӕг у, уӕззау зарӕг у мӕ йӕ зӕрдӕ хорз, хорз айста мӕ зӕрдӕ. Фӕлӕ раст зӕгъгӕ, ныхӕстӕ налчидӕр нӕ бамбӕрстон. Цӕмӕндӕр. Фӕлӕ мӕ сегасӕй тынгдӕр уый нӕ бахъыгдардта. Не зонын, чи зоны, барӕй уыдис афтӕ, фӕлӕ иу строчка азар, мӕ та дӕ микрофон ӕрхӕсс-мӕ. Иннӕ строчкӕйӕн йӕ райдауӕн чи у, уымӕ микрофон нал рййафын байдӕмӕ. Фыццаг ныхасӕн йе рдӕг кӕмдӕр ахауы. Мӕ райдайӕн куыд уыди, афтӕ ныхъхъус дӕн афтӕ тыхджын. Дыууӕ дӕр афтӕ сарӕзтат. Цӕмӕн? Ирыстон, Ирыстон мӕнӕ афтӕ. Хурӕн у йӕ зарӕг. Ну, хӕймӕ цъус бахъыгдардта. Херын ӕз инструменталон жанры куы фӕкусын, ома пианисткӕ дӕн мӕ. Фраза куы зарыс, сӕгъдыс, зӕгъӕм ӕй дыууӕ къухӕй сӕгъдыс, стӕй иу къухӕй ашыдис солирующий бынат кӕнӕ иу къух улӕфмӕджы паузӕйы, уыцы паузӕйы мидӕг къухӕн ӕрсӕуӕн нӕй, уый уый нысан кӕны, мӕ зарӕг сагъд фӕсис. Ашы къух ӕнхъӕлмӕ кӕсы, дарддӕр ӕм эстафетӕ кӕд райдам ӕмӕ тынг бахъыгдардта. Вот, внимание отходило постоянно. Хӕуимӕ бахъыгдардта, ныхас нӕ фехъуыстон, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Йӕ плюс та уый у мӕ хъӕлӕстӕ, йӕ рӕсугъддзинад сты алкӕмӕн, зӕгъӕм, Натальяйӕн у лирикон, Дианӕйӕн та у драматикон хъӕлӕс, афтӕ. Хицӕнтӕ йӕ тынг рӕсугъд ралӕвӕрдта тыхджын. Наталья, ты так хорошо говоришь, как будто вот такое ощущение, что ты по-осетински хорошо говоришь. Как у Спасибо. тебя так? Нет, не спасибо. Зачем ты мне говоришь спасибо? Наоборот, почему ты не говоришь по-осетински? У тебя так хорошо получается, что мне не верится, что ты не умеешь по-осетински говорить. Не может быть такое, что вот до тебя тоже с Ленингори девочка пела, и там видно было, что она не говорит по-осетински, тем не менее она очень постаралась все выдать. Иу ныхас дӕр нӕ зоныс иронау? Я немного понимаю по-осетински. Какие шетаджын борс? Иу ныхас чи зоныс? Не знаю. А что ты знаешь по-осетински, Наталья? Много слов знаю, понимаю. В школе не проходите осетинский язык? Да, проходим и учим. Понятно. Выучи побыстрее. Диана, ну, шы дын зӕгъон, Диана. Дӕ хъӕлӕсы нӕстӕккӕ нӕма конкурент йеддӕмӕ нӕ уынын. Уый тыххӕй нӕ зӕгъӕм мӕнӕ фидӕнӕн, фӕлӕ абон тынг хорз. Фӕлӕ гыццыл шыма сӕ дуэт нӕ рӕзти, нӕ Нина. Афтӕ мӕм фӕкасти шыма. Диана начахста, уый тыххӕй мӕ фӕрӕдиеуи, фӕстагмӕ хъӕлӕс чи райдауи. Чи ӕзары, уый ӕзары, мӕ чи ачахсы, уый фӕрӕди. Афтӕ уый фӕткафтӕ у. Фӕлӕ зарӕг тынг фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Хицӕнтӕ йӕ тынг рӕсугъд азарыдыстут. Иу дӕр мӕ иннӕ дӕр. Тыхджын. Уым композиторӕн стыр бузныг. Мӕ ныхӕстӕ чи ныффыста, уымӕн. Стыр бузныг дыууӕйӕн дӕр. Фӕлӕ чи азарди, уыдонӕн дӕр, чи цынӕй басамыдта, уымӕн дӕр стыр бузныг. Ӕз ӕй астӕккӕ хатын, сассыдӕртӕ сын фӕзырдта, цӕмӕй фӕлӕ ныхӕстӕ артикуляцион ӕмӕ цъус бахъыгдардтой. Бузныг уын. Бузныг Жанна дӕуӕн дӕр. Вадим, дӕ хъуыдытӕн зӕгъ. Херынӕй куынӕ куынӕ загътаиккат, уӕд ӕз никуы ахъуыды кодтаин мӕ Наталья иронау нӕ зоны. Афтӕ сыгъдӕгӕй зарыди, мӕнӕ Ирон скъоламӕ цӕумӕ цӕумӕ уым сахуыргӕнӕг тынг дзӕбӕх у мӕ ахуыр кӕны. Тынг. Афтӕ нӕ Нисӕджы рахатыдтӕн, ахӕмӕй ӕмбӕрстгонд уыди алчидӕр сӕ ӕвзары. Сӕ дыууӕ дӕр тынг рӕсугъд иронау разарыдысты. Алкӕмӕн йӕхи тембр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уый асырдӕм у, уый та мӕнӕ Жанна Валерьевна куыд загъта, драматический тоже. Вот. Мӕ рафидыдтат ирон зарӕгы мидӕг. Мадинӕйӕн дӕр, Икъаты Мадинӕйӕн мӕ йӕ фыды ныхӕстӕ сты музыкӕтӕ Икъаты Мадинӕйыл. Рӕсугъд зарӕг, рӕсугъд зарӕг та нын фенын кодта. Нина дӕ хъуыды зӕгъ, ӕмӕ стӕй та бӕрӕг уыдзӕнис, чи хизы проектӕй. Мӕ та мӕ сӕры тынг бирӕ хъуыдытӕ ис. Иуылдӕр сӕ куыд зӕгъон. Уый хорз у. Сӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн, уый мын кӕронмӕ нӕ равдыста чызджыты. Суынӕй ӕмбӕхсон. Фылдӕр ӕнхъӕл уыдтӕн. Ӕмӕ райдауӕм цӕмӕй. Мӕнӕ Жанна Валерьевна раст загъта. Микрофонӕй райдаугӕйӕ, фразировкӕйӕ фӕугӕйӕ, бирӕ цыдӕртӕ нӕ равдыстат. Сӕл тох кодтон уемӕ нӕхъӕн къуыри алы бон дӕр, къуырийӕ фылдӕр. Уый мын нӕ равдыстат кӕронмӕ. Сымах гыццыл сывӕллӕттӕ не стут, ӕмбаргӕ стут. Иннӕрӕй иннӕ двойка куы нӕ равдыстаид, уӕд ницы загътаин, фӕлӕ сымах стут стыр. Сӕл фӕзырдтон ӕз, дӕс боны мидӕг мӕ хъиутӕ сӕл фӕхордтон. Уый мын нӕ равдыстат кӕронмӕ. Мӕ мын у зын. Уӕ хъӕлӕстӕ, ой, куыд зындгонд уыдыстӕм фыццаг сольный, Наталийы фыццаг сольный партия у лирический. Ой, равдыста йӕ стыр бузныг. Наталья, ни одной низкой, низкого обертона, обертон, ты выучила это слово уже наизусть, никогда не забудешь в своей жизни. Ни одного низкого обертона я не услышала. Все было в голове. Каждая твоя нота была в голове. Ни одной опертой ноты я не слышала. А над этим мы просто, с этим мы боролись, боролись, ломали тебя, можно сказать. Моя вдоста, вдостая. Хотя бы одну бы мне показала. Диана, дӕумӕ та мӕм ӕндӕр фарста и. Фразировка ще нӕ равдыста. Уыдӕттӕ ды зоныс. Мӕн дӕр цымыдис кӕны, цӕмӕннӕ фразировка. Ныхас зӕгъыс, сулӕфыс, дарддӕр шы кодтай. Иу фраза иннӕ фразамӕ дӕс хатты сулӕфыдтӕ, ӕмӕ иу микрофон дыууӕрдӕм кодтай. Дӕуӕн ӕндӕр хӕстӕ сӕвӕрдтон, Наталийӕн ӕндӕр хӕстӕ уыди. Ницы мын равдыстат уыдонӕй. Ӕрмӕстдӕр бакӕн хъӕлӕсмӕ рауаз, ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Разы дӕн уый тыхджын хъӕлӕсты ницы. Уым ныхас дӕр нӕй. А где художественное обрамление? О чем я все время говорю? Нина, стыр хатыр дӕ курын, ӕмбарын дӕ, дӕуӕн дӕ хъыг дын у дӕ хъуыддаг, ну, цы дӕ фӕнды, уый дын нӕ радӕттой, семӕ куыстай, семӕ архайдтай, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ эфиры рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хъӕуы ныр бамбарын, чи хизы ацы дыууӕйӕ проектӕй, чи ахиздзӕнис. Дыууӕ хорз зарӕггӕнӕгӕй, дыууӕ рӕсугъд чызгӕй. Диана баззайджын проекты дарддӕр. Диана баззадис, остается. Бузныг. Ну, а ты, к сожалению, поедешь домой. Диана в проекте, а ты нет. К сожалению. А какую я ошибку допустила, можно, пожалуйста, сказать? В отличие от Дианы, да? Да. Да, мне тоже интересно. Почему вот так? Хорошо. Не могу сказать, что вы одна или обе справились. Ну, Диана показала больше, чище. В общем, в основном она была лучше, чем ты. Дальше будет только тяжелее. Больше этого показать ты сейчас в этом проекте не сможешь. Так понятно? Да. Спасибо. Можешь сказать слова благодарности, может быть, или наоборот. Ну, что можно сказать? Не знаю. Скажи спасибо другим членам жюри, а Нин Павловне не говори. Например. Или мне скажи, а им не говори. Спасибо большое за то, что я сейчас стою здесь, и до этого я дошла. Это очень хорошо. Я запомню этот проект на всю свою жизнь, думаю, да. Это как-то угрожающе звучит. Я запомню. И больше никогда к вам не приду. Мне здесь было весело, правда. Хорошо было. Спасибо. Спасибо, спасибо. Дается на проект столы ӕмӕ дын ӕнтыстытӕ уӕд. Сӕрибар дӕн. Зарӕг нӕ рацыдис, проекты кой нӕ кӕнын, цы зардысты, уый нӕ радис, уымӕн мур дӕр ницы нӕу. Иннӕ зарӕгмӕ бакӕсӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ уый та хъуамӕ рауайа. Табуафси. Уазӕг уӕфтӕ фӕзӕгъынц, адӕмы зондыл дыууӕ зӕгъӕн нӕй. Уазӕгыл кад магдауӕй ӕмбӕлынц, куывты чындзӕхсӕвты бадынц фӕрнӕй. Уымӕ гӕсгӕ дуэтты зындӕр у зарын, уый тыххӕй ма нӕ рӕдыдтытӕ фылдӕр хъуысын байдайынц. Фӕлӕ ӕз ма могойӕн нӕ зарӕг хорз уайы, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы йемӕ кусын, нӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Вообще тынг дзӕбӕх чызг у мамӕ, дарддӕр дӕр проектӕй нӕ исчи куы ахиза, уӕддӕр дарддӕр ӕмбӕлттӕ уыдзыстӕм. Три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Запомнили. Потом дальше. Раз, два, три, четыре. Уже чтобы у вас легче было. Чешки, Чешки, да? Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Кристинӕйы мазора. Нашипкотӕ имӕ бараст кӕнӕм, кафт дӕр имӕ сӕттӕ кӕнӕм. Тынг дзӕбӕх чызг у, йемӕ постоянно худгӕ кӕнӕм мӕ. Уый куы ахиза, уӕд ӕз тынгдӕр цин кӕнджын нежели ӕз ахызтӕн. Мӕн афтӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ дыууӕ дӕр ахизӕм, фӕлӕ афтӕ гӕнӕн нӕй. Нашы проект мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Зарджытӕ сты диссаджы зарджытӕ. Афтӕ сӕм лӕг лӕмбынӕг куы рхъуса. Иу джы у Фыдыбӕстӕйы зарӕг, иннӕ та у Мӕ Ирыстонмӕ. Сӕ бон куыд афтӕ сӕ зарынч. Ахӕм проектты мӕ ахӕм зарджытӕй стӕй йӕ бон у мӕ исты рауайа хуыздӕр. Стӕй хуыздӕрӕй хуыздӕр. Афтӕ куыд уасин уӕлӕмӕ кӕнын сывӕллоны, цӕмӕй нырма бамбара сӕй тыххӕй зары. Стӕй йӕ азара куыд хъӕуы афтӕ, ӕмӕ стӕй та суазарӕггӕнӕг. Уазӕг Хуыцауӕй у, афтӕ фӕзӕгъынц, адӕмы зондыл дыууӕ зӕгъӕн нӕй. Уазӕгыл кад мӕ ӕгъдауӕй ӕмбӕлынц, куывты чындзӕхсӕвты бадынц фӕрнӕй. О, нӕ Ирыстон адӕмӕй кадджын, дардмӕ зындгонд у нӕ къухты бӕркад. Мидӕмӕ хонӕм уӕ рахизут уазджытӕ, абон сымахӕн нӕ куывд ӕмӕ зард. Min хистӕртӕ ракувут уазджытӕн, ахъаз кӕнӕт уын зӕдтӕ, дауджытӕ. Амондджын хӕдзарӕй уазӕгӕй райгонд, фембӕлд ӕрхӕссӕд йӕ фысымтӕн амонд. О, нӕ Ирыстон адӕмӕй кадджын, дардмӕ зындгонд у нӕ къухты бӕркад. Мидӕмӕ хонӕм уӕ раци уазджытӕ, абон сымахӕн нӕ куывд ӕмӕ зард. Уазджыты цӕрӕнбон фысымтӕ нуазынц, Абон сымахӕн нӕ куывд ӕмӕ зар. Хурӕй ӕфсӕст у нӕ райгуырӕн бӕстӕ, Абоны зарджытӕ зарӕм хъӕрӕй. Дзаджджын быдыртӕ, урссӕр нӕ хӕхтӕ, Уарзон Ирыстон фӕцӕр нын фӕрнӕй. О, нӕ Ирыстон адӕмӕй кадджын, Дардмӕ зындгонд у нӕ къухты бӕркад. Мидӕмӕ хонӕм уӕ рацӕут уазджытӕ, Абон сымахӕн нӕ куывд ӕмӕ зар. Уазӕг Хуыцауӕй уӕфтӕ фӕзӕгъынц, Адӕмы зондыл дыууӕ зӕгъӕн нӕй. Уазӕгы кад ӕгъдауӕй ӕмбӕлы, Тынчын цӕхсӕвты бадынц фӕрнӕй. О, нӕ Ирыстон адӕмӕй кадджын, Дардмӕ зындгонд у нӕ къухты бӕркад. Мидӕмӕ хонӕм уӕ рацӕут уазджытӕ, Абон сымахӕн нӕ куывд ӕмӕ зар. О, нӕ Ирыстон адӕмӕй кадджын, Дардмӕ зындгонд у нӕ къухты бӕркад. Мидӕмӕ хонӕм уӕ рацӕут уазджытӕ, Абон сымахӕн нӕ куывд ӕмӕ зар. Фӕцӕуы нӕм уалдзӕгон фӕцӕуы, хонут нӕмӕ ӕрбацыдтӕн. Тынг рӕсугъд уыдыстут, тынг рӕсугъд, ахӕм уӕлӕдарӕсы стӕй уӕ хуыздӕр уӕфтӕ амоны ӕмӕ йедмӕ дӕр ацыд конкурсмӕ. Ахӕм рӕсугъд стут ацы дарӕсы. Мӕнӕуи дӕр. Нина, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ, ӕвӕццӕгӕн сӕм хӕлӕг кӕныс. Дӕуыл ахӕм дарӕс нӕй. Мӕныл дӕр тагъд уыди. Кӕд? Уӕдмӕ хатыр бакӕвӕлӕстӕ цӕуынц. Гала-концерт сасазрашауджини тагъд. Ныхас нӕ рад... Комкоммӕ эфир. О, комкоммӕ эфир. Комкоммӕ эфир. Зӕгъджынӕн мӕ ныхӕстӕ тынг райсзарӕг у. Уӕ сӕсгӕмттыл дӕр зындис мӕ мын ӕй равдыстат, сӕвзарыдыстут, афтӕ мӕм кастӕн, зӕгъын. Фӕлӕ йӕ райдауӕнӕй йӕ кӕронмӕ равдыстат, чи зоны, мӕм худын ӕппындӕр нӕ ссыдис, не зонын, фӕлӕ нӕхъӕн зарӕг уыдыстут тынг райзаст. Мӕ мын уый тыххӕй стыр бузныг. Тынг, тынг ахсджиаг вӕййы байдау равдисы зарӕгӕн не сконд, йӕ ӕппын хъӕлӕстӕй дӕр мӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, ӕрмӕстдӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Ракафт дӕр мын уыдис. Иуыл-иу мӕ зарӕг рауади, мӕ бон афтӕ зӕгъын. Мӕ бон мӕ бафӕн нӕу ис. Уӕд уӕм нӕ хӕлӕг кӕны, кӕд уӕ раппӕлыди, уӕд? Гыццыл сӕм хӕлӕг кӕнын, фӕлӕ уымӕн ис. Уый хорз у, уый дӕр комплимент нысан у. Жанна, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Чызджытӕ рахъӕлзӕгмӕ кодтат нӕуи цъус. Уышы кӕлмӕрзӕн та дын кӕм уыди ӕмӕ куыд рӕсугъд у. Бузныг. Ӕз дӕ бафарстон, кӕм дын уыди? Мӕ фыдӕй куыстӕй ӕрхастам. Зӕгъ, мухтӕ зӕгъдзынӕ мӕ фыды у. Ӕз та дӕ хъуамӕ бафарстаин, шасси аргъ у зӕгъын. Мӕ мын аргъ нӕ загътай, уый тыххӕй мӕ Ӕвшы кӕлмӕрзӕн у ӕнӕаргъ, ӕнӕаргъ кӕлмӕрзӕн у. Тынг дыл фидауа, мага, тынг. Зоныс мӕ цы фӕнды зӕгъын, тынг райрӕзтӕ ашы проекты. Эрм бынтон ӕндӕрхуызон уыдтӕ. Сӕг мӕ зых бакъустӕ мой вӕстон, сӕмӕй не родыстӕн худ, худ, чӕннӕ худыс. Дӕ фыд постоянно худгӕ кӕны. Мӕнӕн тынг фӕстыстут мӕ зӕрдӕмӕ. Зарӕгы тынг фӕстыстут мӕ зӕрдӕмӕ, мӕнӕ Нино куыд загъта, афтӕ настроени схызти. Дыууӕ дӕр. Уыдис чысыдӕр, сыдӕр, гыццыл сыдӕр таджы, йӕхӕдӕг дӕр зонут кӕм уыдис, нӕ фӕстагмӕ мӕнӕ куплеты мидӕг ӕм гыццыл сма. Фӕлӕ зонут мӕ зӕрдӕмӕ сӕ фӕсте, иу кӕйдӕр дисдӕр гыццыл ферох мӕ иннӕ чахста. Хай тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдис. Мӕ бӕдӕйнаг дыууӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдыстут. Ерын, ерын, ахуыргӕнӕг тӕригъӕд нӕ зонын сарӕзтис. Хо, йӕхӕдӕг дӕр ӕй загъта, алы хатт дӕр афтӕ вӕййы, тӕригъӕд вӕййы. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, Вадим, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, куы ахӕм рӕсугъд сӕ куы сфӕлыстай, рӕсугъд чызджыты куы равзӕрстай, курдиатджынтӕ, уӕд куыд куыд? Афтӕ у сӕрд. Равзарыс курдиатджын мӕстӕй дӕхӕдӕг дӕ сӕр цъӕл кӕн. Фӕлӕ цӕй, уӕддӕр дӕ хъуыдытӕн зӕгъ, зарӕг куыд рауадис, уӕддӕр гӕнӕнимӕ мах федтам диссаг уыдис, хорз, фӕлӕ дӕхӕдӕг цы сфӕнд кодтай, уый рахастай сценӕмӕ ӕви ноджы тынгдӕр уыдысты? Рахастой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ Нина дӕр ӕй разагъта, сӕ ахӕм зарӕг мӕ уыди, куыд сӕ райзаст худӕгӕй, худгӕйӕ нӕ, фӕлӕ сӕ хъӕлдзӕгдзинад равдыстой. Ирон чызгмӕ куыд ӕмбӕлди, афтӕ бахудтысты. Гӕр худт дӕр нӕ. Эн хатыр бакӕвадин, фӕлӕ эн мӕнӕ Нина куы рахиза, ирон дарӕсы дӕй фендзынӕ, куыд дӕ кӕндзӕнис. Тынг рафидыдтой, рӕсугъд дарӕс ссардтой, зарӕг дӕр хорз азарыдысты. Сӕуыл куыстам, ну, афтӕ зӕгъӕм, донӕй нӕ хаста. Мах дын ӕвди нӕ куыст. Дзӕбӕх рӕсугъд азарыдыстут. Сӕуыл зырдтам, уый бакодтат кӕронмӕ. Мӕ уый уже хуыйны команда. Цы ма, куыдфӕнды ма, афтӕмӕй йӕ зонӕм, что дарддӕр махӕн нӕ куыст иумӕ сӕвджын. Абон нын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ома равзарӕм, афтӕ дарддӕр нӕ хабар куыд уыджен мӕ ӕз хъуыды кӕнул мӕ мын чи моныни уже ӕвзӕрстгонд мӕ чи баззайа, уый кӕимӕ зарджын. Ӕуылдӕр хъуыды кӕнӕм, уый тыххӕй Кристина баззайджын Стивенӕй зарджынӕн сӕм афтӕ мӕйт сӕм уыди ахӕм мӕ ныхас. Амага мах дарддӕр сӕм иумӕ зоны цард. Колайгӕццыл фырцинӕй ацӕун. Ацу. Ацу. Арфӕ дын кӕнын. Хъыгагӕн, проектӕй хизыс, уымӕн ма ӕцӕгӕйдӕр хорз ныхӕстӕ дын загътой, ӕцӕгӕйдӕр дӕ ӕмвӕзад бӕрӕг фӕхуыздӕр и, стӕй сценӕйыл дӕр куыд лӕууын хъӕуы, куыд рахизын хъӕуы, дӕ худт дӕр мӕнӕ демӕ цы худт ӕрбахастай, афтӕ зӕгъон уӕнгӕй, хуымӕтӕгӕй худт нӕ, мӕнӕ дӕ хъӕлдзӕгдзинад, уый фӕкодтай мӕ куыддӕр ӕртӕмбыл кодтай мӕ цы хъӕуы, уый-иу радӕттай сценӕйыл. Уый дӕр зонын хъӕуы Нина ахӕм дарӕсы ӕд худын нӕ хъӕуы цыдӕр хуыз у. Ме зон, комкоммӕ эфир уыдыстӕм. Фӕлӕ дӕуттӕ махӕн не стъалы, нӕ проекты дӕ хъӕлдзӕгдзинадӕй ӕппӕты хъӕлдзӕгдӕр чызг хайадисӕг уыдтӕ ды нӕ проект. Бузныг. Мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр циндзинад чи хаста йӕ бахудтӕй, ӕви уыдтӕ ды, дӕ курдиат ӕмӕ алцӕмӕй дӕр. Стыр бузныг, ныр та зӕгъ дӕ ныхӕстӕ, бузныджы ныхӕстӕ дӕ ахуыргӕнӕгӕн. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды мӕ наставникӕн Вадим Харебовӕн, кӕй нӕ сӕттӕ кодта, махимӕ кӕй куыста, ошибкатӕ йын куы бараст кодта мӕ ӕз шинкӕ нашы проекты кӕй бахаудтӕн. Мӕ кӕй ахаудтӕ? Уый дӕр зӕгъ. Хорз, стыр бузныг. Арфӕ дын кӕнын. Немӕ кӕй уыдтӕ, нӕ проекты кӕй уыдтӕ. Нӕ проекты абон уыдис ацы зарӕг фӕстаг зарӕг ӕмӕ уыдис тынг рӕсугъд, тынг хъӕлдзӕг, ӕцӕг ирон хъӕлдзӕг зарӕг. Сӕхӕдӕг дӕр афтӕ чи азардис, уый ӕмӕ кӕд хорз радис, уӕд уый у ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр нӕ нӕ ахуыргӕнӕг Вадимы сӕрмагонд ӕнтыст зарӕг кӕй радис, уый. Ӕмӕ сымахӕн дӕр нӕ ахуыргӕнджытӕ стыр бузныг абон нын ирон зарӕг кӕй балӕвар кодтат иууылдӕр, Фыдыбӕстӕйыл кӕй зарыдыстӕм, уый тыххӕй уын сӕрмагондӕй стыр бузныг. Уӕд афтӕ, проект аразы паддзахадон телерадиокомпани «Ир», киностудиалон фильм культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ. Бузныг нӕ сценӕмӕкӕсджытӕ, бузныг нӕ ахуыргӕнджытӕ, бузныг нӕ телекӕсджытӕ, кӕй нӕм кӕсут, уӕ хъусдард махмӕ кӕй здахут. Фембӕлдзыстӕм иннӕ майрӕмбоны ноджыдӕр ӕмӕ ноджыдӕр 26 декабрмӕ. Ма тыхсут. Ныр та хӕрзӕхсӕв.